إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. wiki yata timafotokozapo kufunikira kwa chitatu kumene tingakupeze pamene taphunzira maphunziro a aqida. Ndiye tidalongosola kuti aqida imatipangitsa inu ndine kuyenda munjira ya masalaf as-salih. Ndiye tidapereka mahadith kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam zokhudza kumutsatira iyeyo, komanso tidafotokozapo maayati amene akutilangiza ife okhulupirira kuti timutsatire mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo tidafotokozanso zakufunikira kwa masahaba, komanso tidafotokoza zakufunikira kwa matabi'in ndi awo amene anabwera pambuyo pawo amene ali mataba'a tabi'in. Kukhulupirira kuti kudzera mu zimene tidakambirana zochepazi tidaona kuti ngati tikufuna kutenga chisilamu chimene chili cholondola tikuyeneka kukachitenga kudutsira mwa masahaba onse. Tisakhale ngati mashia amene amakana gulu lambiri la masahaba ndikungotenga maphunziro kuchokera kwa masahaba awiri atatu kapena anayi basi. Ndipo tisakhalenso mu gulu lawo amene amakaniratu masahaba radiyallahu anhum kuti zama hadithi izi tizisiye tingolimbana ndi Qur'ani basi. Nde ifeyo tisakhale mu gulu anthu amenewa, chifukwa gulu limeneli ndilosochera kusochera kwenikweni. Ndipo tisakhalenso mu gulu awo amene amanyoza matabi'in wa man tabi'ahum, ngati mmene ena amanyozera maimamu akuluakulu, imamu ash-Shafi'i, imamu Abu Hanifa, imamu al-Auza'i, imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu Malik ibn Anas, imam Abdullah ibn Mubarak wa ghairihim. Tikumanena kuti amenewo zota adalipo zimenezo ndi nkhamba kamachabe. Ndipo tizindikire kuti maimamu awawa ndi amene adagwiranso ntchito yayikulu posonkhanitsa zokamba za matabi'in komanso zokamba za maswahaba ndikuyika m'mabuku. Ndipo zimene adagwirizana kuti izi ndi zolondola zimenezo tatiyeni tizitenge, chifukwa sangagwirizane umma wa Islamu ngati mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokozera kuti umma wa ine sungagwirizane pa chinthu chimene chili chabodza. Umma umene umanenedwa apa si anthu wamba iyani, amene amanenedwa pamenepa ndi a'immatil muslimin, atsogoleri asilamu amene akutchedwa kuti ahlul ilmi. Ndiye iwo asangagwirizane pa chinthu chimene chili chabodza, kupatula kuti amene akuanena kuti iwo akunama ndi amene ali pabodza. Chifukwa tidafotokoza kuti anthu amene wawa mitima yawo idali yoyera, nia zawo zidali zofuna kumusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Sadabwere kudzawononga mu Chisilamu ngati mmene adapangira Ayuda wa Nasara, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Maiwo mudali amene adali osadziwa kulemba ndi kuwerenga. Choncho samachita chilichonse mu chipembedzo chawo kupatulapo kungopenekera basi ndi maganizo.
mpaka anakufikira poti adayamba kusintha maayati a Allah subhanahu wa ta'ala kuti afanane ndi zilakolako zawo. Ndi Allah akuwatemberera fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Basi tsoka lalikulu lili pawo amene adalemba buku ni manja awo kapena amalemba buku ni manja awo ndikumanena kuti izi nizochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndicho linga choti apezepo kaphindu kochepa kamene kali pa dziko lapansi. Ndiye anthu awa timafotokoza awa sadali mugulu limeneli. Ndi chifukwa chake Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu rahmatan wasa tikumbukira tidafotokozapo kuti yeye adali mwana wa masiye, pambo wake anamwalira ali wachichepere kwambiri, ndipo adakulira mu kusamaliridwa ndi chithandizo ndi chiwongoko cha mai yake, amene adaona kuti mwana wa uyu maye muli uzindikiri, ndipo adampititsa kwa munthu amene adali uzindikira Makka kuti akaphunzire kwa yeye. Ndipo akuphunzira kumene kuja adaloweza al-Qur'an akadali wachichepere, adayimvetsetsa Qur'an akadali wachichepere kuchokera m'maphunziro amene amaphunzira. Adaloweza Muwatta wa Imam Malik akadali wachichepere. Muwatta ndi buku la maahadith amene Imam Malik adawasonkhanitsa. Nde iye adaloweza limene lija kukhazikitsa pa mtima komanso ni mabuku ena. Ndipo amapita kumakapanga atendi maklasi amene akulu amu nthawi imeneyo amaphunzira. Ndiye pa chifukwa choti adalibe polemba akufotokoza kuti ndi matola mafupa kuchokera mu nyama zimene anthu amene apanga haji anazinga, ndiye adya mafupa amene ajawo makhala kuti ndi akulu. Ndiye amalemba mafupa muja zimene akumva ku kalasi. Kenako fupa limene lija likadzaza amakalika muka container kamene kadali mnyumba ya mai yake. Inali ngati library yake ya mafupa okhaokha. Ndiye imagine anthu amene wawa kupanga zimene zipofuna kuti aphunzire komanso pofuna kuti awathandize amene akubwera patsogolo pawo kupeza maphunziro olondola. Sitingawanene kuti anthu amene wawa adabwera ndi bodza, kama yakuluna ba'dhu sufaha, ngati mmene amayankhulira ena mgula zitsiru kumawanyoza ma imamu amenewa kunena kuti anali anthu a bid'a faliyadhu billah, kapena kumanena kuti anali anthu amene adasokoneza chisilamu, kumachita kuti tima mistake tawo tochepa ifeyo tisatipange kukhala chinthu chowapangira jaji kuti adali pa al-batil. Ndiye kwa munthu amene wazindikira bwino anthu amene wamawapatsa ulemu ngati mmene tidafotokozera mu lesson yapita ija. Ndiye lero biidhnillah tikhala tikufotokoza chifukwa namba 5 chimene chimatipangitsa inu ndi ine kuti tiphunzire nkhani ya aqida, chomwe ndi kukhala ndi khalidwe labwino. Chifukwa aqida imakonza khalidwe la munthu. Aqida imakonza khalidwe la munthu. Pamene munthu wamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala komanso wadziwa cholinga cha umoyo uno, chifukwa chimene yeyu adalengedwera wachidziwa, ndiponso akuyenda mu njira iyi ya masalafi as-salih, zambiri mwa yeyu zimayamba kusintha kumbali ya chikhalidwe chake. Ukadzaona munthu amene akuphunzira aqida iye uja osamasintha, ndiye kuti ali pawiri. Iyeyo akungophunzira mwina chifukwa chokakamizika kuti aphunzire, koma zimene zikuphunzitsidwazo alibe nazo ntchito. Kapena akuphunzira ndi cholinga choti maphunziro akadzikwezere nawo pamaso pa anthu. Ndiye zinthu ziwiri zimenezi ndi zimene zimampangitsa munthu uja kusapindula ndi maphunziro. Ngati mmene tidafotokozeraso mbuyo mukuti qala ba'dhu salaf talabna al-ilm li ghayri Allah fa aba an yakuna illa lillah.
tinkaphunzira ife maphunziro osati pa chifukwa cha Allah yayi. Ndiye pamene patichedwepo ngati munthu akuphunzira maphunziro amene akufuna ulemerero wa pa dziko lapansi, ngati akuphunzira maphunziro chifukwa chofuna ntchito, ngati akufuna maphunziro ndi cholinga chonena kuti pambuyo pake anthu amuchemerere kuti ndi ophunzira, ngati akusakasaka maphunziro mwina ndi cholinga chofuna zina ndi zina kuchokera mu zokoma za pa dziko lapansi, maphunziro ameneyo munthu ameneyu amamukana. Zochitika zake zimakhala zosemphana ndi maphunziro amenewo mwachidule. Koma ngati munthu waphunzira chifukwa cha Allah, ndiye kuti maphunziro aja amamuthandiza ndithu. Ndi chifukwa mudzaone saona vuto kudzudzulidwa, saona vuto kukonzedwa, saona vuto kuphunzitsidwa. Maphunziro awa ndikukhulupirira kuti focus yathu ndi amayi. Muona kuti amayi ambiri ali ndi vuto kuphunzira kwa mwamuna wawo. Mudziwa zimenezo? Amayi ambiri amaona vuto kuti aphunzire kuchokera kwa ndani? Kwa mwamuna wawo. Pamenepo pali zinthu zingapo. Chinthu choyamba amamuderera mwamuna wawo kuti sangatani? Sangawaphunzitse. Chinthu chachiwiri kuphunzirako ndiye kuti samaphunzirira kuti azisinthe iyayi. Amaona ngati kuti akuphunzirira chifukwa cha mwamunayo. Koma titenge chitsanzo inu ndi ine kuchokera kwa akazi a mtumiki sallallahu alayhi wasallam amene akutchedwa kuti ummahatil mu'minin, kuti ndi amayi a anthu okhulupirira. Kodi amaphunzira kwa ndani? Akazi aka mtumiki amaphunzira kwa ndani? Kwa mtumiki. Akanakhala kuti wanadzikweza kuti sangaphunzire kwa mwamuna wawo, sakadatchedwanso kuti ndi amayi a anthu okhulupirira. Nkuthekanso kuti mwina Allah akadamuuza mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam kuti awasiye banja chifukwa sakadakhala mu gulu la akazi abwino. Chabwino nzomveka kuti amunawo ndi osaphunzira. Koma nthawi zambiri timaona kuti mwamuna amatokhala ozindikira, mkazi wawoyo ndi kumapanga zinthu zimene zili zosemphana ndi uzindikiri umene mwamuna wawo ali nawo. Zimenezo ndi zoopsa kwa basi. Ndiye kuchokera mu chitsanzo cha amayi athu amene ali ummahatil mu'minin, mene tikuphunziramo kuti ndi bwinonso kwambiri kuti mkazi adzimfunsa mwamuna, ndicho linga choti mwamuna ujayo alimbikire kukasakasaka maphunziro. Chifukwa akafunsidwa funso ndi mkazi wake ngati iye uja sakulidziwa, zimpangitsa kuti iye uja akatani? Akasinkhenso maphunziro. Chifukwa amaziona kuti iyeyu ngati mtsogoleri wa banja akuperewera pena pake. Ndiye izi ndimangopereka chitsanzo chabe kuti anthu amasinkhasinkha maphunziro muzifukwa zosiyana-siyana. Koma nangati asinkha maphunziro amudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, adziwa cholinga cha pa dunia pano, komanso akuyenda njira imene anthu olungama amu umma uno adayenda, mumaona kuti zambiri mwa iye uja zimasintha. Ngati samavala molongosoka, amavala molongosoka. Ngati iye uja anali mmodzi mwa anthu ochita machimo akuluakulu, amadzitalikitsa ku machimo akuluakulu. Ndiye mwachidule akida imamusintha munthu khalidwe lake loyipa ndi kumpatsa khalidwe lachani? Labwino. Abdullah ibn Umar adafotokoza kuti kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndidali ndi mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zipite kwa iye. Faja'ahu rajulun min al-ansar, ndiye pada amupeza munthu kuchokera mu gulu la anthu amene akutchedwa kuti ma-ansar, amene adali aku Madina, omwe adawalandira asilamu omwe amachokera ku Makka. Awawa anapatsidwa taito imeneyi ndi Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndi ma-ansar, awa amene adathandiza asilamu oyambirira, as-sabiquna al-awwalun, asilamu amene adali oyambirira min al-muhajirin. Chifukwa nawonso ma-ansari alimo yena amene analiso as-sabiquna al-awwalun, oyambirira kuvomereza uthenga wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mu nthawi imene mtumiki anali ku Makka asanasamuke kupita ku Madina. Tikaona nkhani ya Aqaba zimenezo tikazipezako inshallah. Mwina Allah akatisunga ni moyo tonse ndikukhala kuti tili limodzi maklasiwa tidzafotokozanso mbiri ya mtumiki
sallallahu alayhi wasallam ndezi zimene zitizaziziwa analipo andokwanira 70 chakuti kwa anthu amene amachoka ku Makka kupita ku Madina samadutsa 40 nala silamu ochepa kwambiri silamu ochepa nambala yonse ya as-sabiquna al-awwaluna simadutsa 120 asilamu ndiye modzi mwa maansari atafika kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam fasallama alayhi yani ala nabii sallallahu alayhi wasallam thumma qala adapeleka salamu kwa yeye mtumiki kena kwa adati ya Rasulullah ewe mtumiki wa Allah ayyul mu'minina afdal muone liula almu'minun ndi liula almuslimun ngamene wagwiritsira ntchito liula almu'minin pofuna kusiyanitsa ziwirizi ndiye akunena kuti ayyul mu'minina afdal mugulanda amene ali ndi imani ndi atiwa amene ali otani opambana qala mtumiki anati ahsanuhum khuluqa amene ali ndi makhalidwe abwino banthu amene ali ndi imani omwe ali opambana kwambiri ndi awo amene ali ndi chani ndi khalidwe labwino qal de munthu jadayankhulanso kufunsa kachikena fa ayyul mu'minina akiyas akungobwerezabe almu'minin kodi ndi ati okhulupirira amene ali ochenjera akiyas ochenjera ochangamuka mu maganizidwe awo ndi machitidwe awo ndi ati qala mtumiki anati aktharuhum lilmauti dhikra amene amachulukitsa kuikumbukira imfa amene nthawi zonse akakhala samayiwala kuti ineyo lero silingalowe lero koma kuti Allah anditenga kubwerera kwa iye nthawi zonse ndi angati mwa ife amene tili ndi mapulani amene tikuganizira kuti tidzachita 2030 ndi angati ambiri koma ino ndine 2030 tidzaifi tapangana ndi Allah kuti 2030 tifi kumachita kuti even mawa sitikudziwa kuti titani tilifika akupanga nsilamu mapulani ndikudziona ngati kuti ali safe ku mapulani anda Allah tabaraka wa taala ine ndikufuna kudzachita zakuti ine ndidzachita zakuti inshallah ndidzachita zakuti koma kuiwala kuti pali khomo limene yadza lilowe ndipo palibe amene khomo limene lisadzalitani sadzaliponya iyayi munthu ina aliyense adzalilowa imfa ndiye mtumiki anati ochenjera mugula okhulupirira ndi awo amene nthawi zambiri amachulukitsa kuikumbukira imfa wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada ndipo amakonza ntchito zawo poikonzekera chani poikonzekera imfa ulaika al-akiyas amene ndi ochenjera mugula okhulupirira tikamati okhulupirira ochangamuka ndi awo amene nthawi zonse akuikumbukira imfa ndipo amakonza ntchito zawo zimene zikubwera kutsogoloko sakuzidziwa iyayi ndi amakonza ntchito zawo chifukwa choyopa imfa kuti ine ndithudi ndikhoza kutengedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndikugwira ntchito yota yomunyasa ndiye munthu amene waphunzira akida samakhala womasuka mwachidule ndi umoyo uno ndiye pachifukwa chonena kuti samakhala womasuka ndi umoyo uno iyeyu nthawi zambiri amakonza khalidwe lake poopa kuti angadzatengedwe khalidwe lake lilonyasa imagine anthu asilamu akumakhala safe osamaswali ndithu akuti ndiso dzuwa lili chonchi nga adhana ya ijeni ya fajiri jakulira akugona adhana ya adhuhuri kuimva kugona ndiye masiku ano ndi masipika aja kumasowa ma excuse asir kulira alibiza kupanga zina ndi zina magharibi kulira basi akubwera kunzikiti paisha kuswali isha kena kata akubwenza ngongole za swala zimene waziponya mwadala imagine
moyo wake ndikumakhala chani ndikumakhala choncho basi. Silamu amene walipo. Kodi Nsilamu amene yuyu akudziona sefu kuti adzingopanga bezi zimene zikubweza swala pambuyo pa Isha, akuona ngati Allah sangamutenge before nthawi imeneyo. So Nsilamu amene ali wochenjera ndi uyo amene amakonza chikhalidwe chake poikonzekera imfa. Tikaona mukuyankhira kwina mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kudzera mwa Abu Huraira komanso Jabir ibn Abdullah ndi Aisha radiyallahu anhum, adayankhula kuti akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mugulanda amene ali wokhulupirira, amene ali wokwanira imani yake. Tikati imani iyo ndiyokwanira ni munthu amene ali ndi khalidwe lolongosoka. Osati munthu uyo ndokhulupirira koma ndoti amazunza anthu amene ayandikana nawo nyumba. Azimayi alipo amene akuti ndokhulupirira, akabwera abale awo ku nyumba amene ali ochokera banja la kwawo amawasamalira bwino. Koma akabwera akhomo lochokera kwa mamuna kuwayankhula mosakhala bwino, kuwachitira nkhanza kumene. Mamuna akakhala kuti palibe mkumaonetsa makalazi awo onse. Mamuna akabwerapo nkumuoneka ngati ndi mayi wabwino. Mayi amene si mayi wabwino. Akusiyanitsiranji akuchimuna ndi akuchikazi akabwera pa khomo pake. Treatment akupereka yolondola kwa akuchikazi amene ali abale ake, akabwera akuchimuna ndi kumachitira zinthu zosakhala bwino. Akupangiranji zimenezo? Nkumadzitcha kuti yendo khulupirira. Manebazi ake mkaziyo kumapezeka zonena kuti amamudandaula nthawi zonse chifukwa cha lilime lake. Za mwamuna wake ndeti sakambe. Chilichonse chingachoke pakamwa pa mkazi amene kupita kwa mwamunayo choola chokhachoka. Kumachita kuti akuti akuswali. Kumachita kuti mkazi amene akuti amatani amasala. Ndikumanira kuti amamukhulupirira Allah. Mkazi amene mmudzi mwanda akumudziwa mbiri zake kuti ni mayi ovuta, sayankhula bwino ndi anthu. Akapita kani malo otunga madzi aliyense akangoona kukhala chete. Ndi akhale kuti ali ndi galimoto. Zimenezo zazipanga makufara, osati Nsilamu ya. Ndiye tikukamba kuti wokhulupirira weni amene chikhulupiriro chake chili chokwanira ndi uyo amene khalidwe lake lilotani lilonunkhira, khalidwe limene lili labwino. Sachita chimasomaso. Amayi tu masiku ano kumamasuka ndi ma WhatsApp wa kumacheza ndi amuna ena. Amuna awo ali nyumba momwe kumacheza ndi amuna ena. Banja limene lolo si banja loti tsogolo lake lilipo. Amayi zimene zakutani akuchita. Amayi amalanda phone amuna awo. Maziwa zimene. Amuna awo kupita kuntchito basi phone akuisiya ku nyumba. Kapena akangofika pa khomo la nyumba lija kungolowa phone. Ndione zimene mata mayankhulana ndi kaya ndi ndaniyoka. Mayi amene itu ndi poison itete. Al khabitha. Chifosa kuchidziwa cholinga cha banja iya. Kumene kuti kumukankhira mamunayo ku zinthu za haramu be. Chifukwa mukumukaikira. Ndiye khalidwe labwino ndi chisonyezo choti munthu amene yuyu ali ndi imani yotani yokwanira. Choncho aliyense amene khalidwe lake liloyipa ameneyo ni munthu wosapambana. Tikaona mahadithi ina Abu Huraira akupereka uthenga kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti iyeyu mtumiki adafunsa funso, atadruna mal muflis, powafunsa maswahaba, kodi mukumudziwa inu amene ali woluza, amene ali wosapambana mu gulu la Islamu? Qalu, ni masahaba onse adati, al muflisu fina, wosapambana mwa ife, man la dirham lahu wala mataa, ndi uyo amene alibe dirham, alibe ndalama, wala mataa, komanso alibe zopeza, alibe katundu, alibe chuma, alibe ndalama, alibe sojani chuma. Faqala, ndiye mtumiki anati, innal muflisa min ummati, nditudi wosapambana kuchokera mu umma wa ine, yati yawmal qiyamah, adzabweratu pa tsiku la chiweruzo. Hadithi imeneyi hadithi yopya kwa basi, ndi hadithi yopya. Kwa mtumiki akufotokoza za Islamu
osati za makufaru ya koma za ndani za asilamu amene adzabwere pa tsiku la chiweruzo biswalatin adzabwera ndi swala zawo zimene amaswali every day wasiyamin komanso ndi swaumu imene amasala every year ya faradhi komanso every week ya sunna komanso every month ya sunna kusala Monday ndi Thursday kusala pa 13 14 15 mwezi unauloswa wa hijri komanso ikabwera nthawi ya Ramadhani kusala asilamu ake ndi amene komanso adzabwera wa zakatin ndi zaka kuchokera mu chuma chawo amapereka ndalama ikadutsa haul chaka 12 months ya hijri komanso ikadutsa niswabu kapena kukwana niswabu achotsa mu chuma chawo chomu ndalama ndikupereka zakati amene ali ndi ziweto ngati zili nkhosa mbuzi zakwana 30 amachotsamo amene ndikupereka zakati amene akolola zinthu zimene zadutsa khamsat awsaq ma awsaq okwanira 5 yomwe ndi pafupifupi 650 kgs ena amayika kuti ndi 750 kgs ngati agwiritsira ntchito ya 3 kgs paswa kapena ngati agwiritsira ntchito 2.5 kgs paswa ndi kuti bwera pa 650 kgs ngati agwiritsira ntchito ya 3 kgs paswa ndi tigwera ku 750 kgs ndipo tingotengera kuti minimum yake ndi 650 kgs imene akolola iwo amachotsapo pamenepo ushr 10% ngati amadzala kwa cha mvula imene imagwa ndi amadzala kapena mundamo muli chinyezi kapena madutsa timitsinje ting'ono ndese amathirira ya koma ngati amathirira ndi kuti nisfu al-ushri amatengapo theka la al-ushri yomwe ndi 5% kupereka chani kupereka zakati kuchokera muzokolola zawo koma muona kuti asilamu awawa amene akwanena apapawa tumika akwanena kuti ndi oluza ndiye munthu nkumafunsa kuti akuluza bwanji ndiye tumika akwanena kuti anthu amene wakuluza chifukwa chani wayati qad shatama hadha adzabwera iwowa atamuchitira wina zoyipa wakadhafa hadha komanso atamuyipitsira mbiri wina wa akala mala hadha atadyanso ndalama za wakuti mopanda chilungamo wasafaka dama hadha atakhetsanso mwazi wa uje mopanda chilungamo wa dharaba hadha komanso atammenya wakuti mopanda chifuko amayi alipo amatibula mamuna wao ndiye kalinkhani ya mitalayi la haula wala quwwata illa billah amuna kumatibulidwa makomo atakangoyankhula zimenezo kutibulidwa sindifuna kumva ine zimenezo akangobwera mochedwa pa nyumba kwa manasima ufato kula oka abambo oto makwa manaja sima kumachita kuti kumene akuchokera konso ndi kunchito chifukwa choti angochedwa basi munali kuchibwenzi inuyo kwa manasima kuwayankhulira zosakhala bwino ndi apa akukamba kuti kumuyipitsira mbiri wina inu simatuluka nyumba ndikumakaulula zisisi za amunanu amuna anga ajatu mwakuti amuna anga aja mwakuti kumauza anthu ena ine kunyumba akuti zikundionekera zikuchitika ni zakuti kutere kuti abambo auje akupanga zakuti anthu nikuma basi akamaona abambo aja kumamutenga ngati munthu oyipa kumachita kuti oyipa ndiweyo mkazi fo kumuyipitsira mbiri mwamuna wako chomuyipitsira mbiri mwamuna wako ndi chani Chisilamu chikumulangiza chani mkazi pamene akuona choyipa kuchokera kwa mwamuna wake chifukwa kuti tunata asilamu achikazi asangophunzira nkhani ya swala apa pantumikiri wa kufotokoza zimene akazi amaziphunzira atu amaphunzira za swala amaphunzira za swaumu amaphunzira za chani za zakati komanso alipo asilamu ena amene amaphunzira za swaumu amaphunzira za swala amaphunzira za zakati zatha ndikumakwaniritsa zimenezo kuyiwala kuphunziranso chikhalidwe chifukwa kuyeneka kuphunzira chikhalidwe ngati mmene amaphunziririra nkhani ya swala mkazi komanso mwamuna aphunzire nkhani ya chikhalidwe ngati mmene amaphunziririra nkhani ya twahara ngati mmene amaphunziririra nkhani ya chani ya swaumu
chifukwa khalidwenso ndi gawo la chani la chinthu chofunikira mpaka na mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akutsindika kuti munthu amene khalidwe lake lilosalongosoka amene akaluza ndiye hadithi sikutera pompa fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi ndiye munthu amene akadzaima pamaso pa Allah kumbuyo kwakeko kudzakhala chilaini kudzakhala chani nzere wa anthu amene akubwera kudzadandaula pamaso pa Allah kuti nana awa ananditukwana sinawayambe awa anandipanga chipongwe anandidyera ndalama yanga kubwereka ngongole ine osatana osandibwezeranso kumangozemba basi alipo ena azimayi makathyali ma village bank mwatawisa chani ndalama katapira ndi katapira kumaona ngati kuti zimene zozo pa tsiku la chiweruzo sizabwereranso alipo amayi akumapanga juga amayi achisilamu kudya ndalama zimenezo za anthu mopanda chilungamo kuumbera mamuna wanu alipo to amayi amene mamuna akangosiya kuyiwala ndalama yake muthumba la chani la thalauza kaya munkanja iwo akuchapa basi ndalama imene kuyipinyira mukhamisolo kuyiponyera mmene basi yapita imene samuna awayiwalira da ena kumene akaziona ndalama zija kuchipinda kuja kuziona zambiri kumangosolola pang'ono basi amuna akati kodi ndalama zibwanji sindikudziwa atu mwina makose nyumbamo anthu mwina akutikawa iwo ndalama zimene zakutenga basi mwakapangira zinthu zosatani zosalongosoka akuti kwatumizira amayi yawo kwatumizira makolo awo kwatumizira azibale yawo kahakadiere chani basi koma ndalama zimenezo mwamuna wazisuya pa nyumba apo kuti zigwire ntchito yomuthandiza iyeyo mkazi ndi ana iyeyo ndalama zakuziononga atugulira chani gulira kuti mabandulo za internet izi basi azicheza ndi anthu ena kumeneko kapena apo ayi ndalama imene basi kumangosakadza kodi mukuona ngati kusakadza kumene mukuchitako Allah sadza kufunsa nako ndi tsiku la chiweruzo mamuna yonso adzabwera atukumbuye kwanu kuima izizi zinsilamu amene ali ndi imani azidziwe chifukwa akazidziwa apewa zimenezo kupita kwa sing'anga kumene amapita kuja kuti amuphe winayo amuphe wina izi nikukamba mwina kwa amayi amene mamuna wawo akwatira akazi awiri sanje yawo imalumba malire mpaka anatinamva ku machinga uko amayi ena anatuma munthu kuti akaphecha mkazi wachiwiri mpaka na zimenezo zinachitika anakamupha iwo akuti kankumathawa anakagwirira pa boda uko nde inu mwamupha mkazi winayo akumangani moyo wanu wonse kundende mwapindula ya komanso sizithera pano mwamunayo banja ndinu palibenso akakwatiranso mkazi wina inuyo sikuti mulandu wanu akangokuyikani kundende mpaka na moyo wanu wonse ndekuti zata pa tsiku la chiweruzonso ukatani ukukavutikanso kopya chifukwa awuwanu mulandu kuchokera milandu imene Allah subhanahu wa ta'ala yuftah baina an-nas yawm al-qiyamah diwanu dam udzakhala mulandu wa magazi mulandu woyambirira umene Allah adzagamule pakati pa anthu umene timachitirana pa dziko lapansi pano mulandu woyambirira udzakhala wachani wokhudza magazi ndiye mtumiki wa Allah adafotokozanso hadithi ina yoopsa kwa basi popereka picture imene idzachitike pa bwalo limene lili la milandu kunena kuti chani adzabwera munthu pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala yajurru qatilahu akumukwekwereza yemwe ana amuphayo yani wophedwa akukwekwereza uyo amene ana amuphayo yemwe adachita ntchito yakukwekwerezedwa ndi ochitidwa ntchito ndiye uyo wophedwayo mtumiki akunena kuti kumkono wakewo kudzakhala munthu umene anaudula winayo ndiye magazi azakhala kufwampuka kuchokera pa khosi ukakupita kuti akupita pa bwalo la milandu ndiye munthu uchazana ati ya Rabb ino Allah subhanahu wa ta'ala mfuseni uyuyuyu
chifukwa chimene adandipera ineyo mbuyo mumufusi ine sindikuchidziwa ndi uyuyu amene anandichita cha chipongwe chimenecho. Lero lino akazi chifukwa cha nsanje yawo ya mitala akuphana kumapitirana kwa sing'anga basi akuti amene asazapiteso kuchimbudzi. Amuna ena akuchoka ku Malawi akupita ku South Africa akuti akupita kwa sing'anga akuwakhoma kuwaloka akazi awo akuti amene wawasa akwatiwenso ya wakhala ku Joni Zaka mkazi zamuvuta kuno apange bwanji akupanga chiwerewere ni mwamuna wina akakamirana kumeneko mpaka na kumwalira onsewo ali chani chikakamira. Ndiye akuona ngati amuna awakuti achenjera akuona ngati kuti zathera pati zathera pompa. Wallahi asilamu akuyeneka kulopa tsiku la chiweruzo. Ndifakire mana aqida iyi ndi chinthu chofunikira fa ambiri ndi asilamu koma sakudziwa usilamu sakudziwa kuti kodi tikachi chisilamu ndi cha sakudziwa. Chikhulupiriro chimene chili chopambana mwa nsilamu ndi kukhala ndi chani ndi khalidwe labwino. Ndiye anthu amene wawawa ali kumbuyo kwa munthu ameneyu Allah subhanahu wa ta'ala adzayamba kuchotsa zabwino zako ndi kumapatsa anthuwa malingana ndi mmene achulukira kumbuyoko azawapatsa komanso malingana ndi mmene unawapangira treat chipongwe chimene udawachitacho ndiye azakatenga zabwino zako ndi kumampatsa uyu zabwino zako ndi kumampatsa uyu. Fa in faniyat hasanatuhu ndiye zikazapezeka zoti zatha zabwino zake munthu uyu kabila an yukhudha ma alayhi zisanamalizike zimene ali nazo kumilandu ndi anthu amene ali kumbuyo kwake ukhidha min khatayahum adzamba kuchokera mmachimo a anthu amene ali kumbuyo faturihat alayhi ndikumpatsa iye thumma turiha fi an-nar basi tuzotsatira zake munthu ameneyu akalowa ku moto. Ndiye taliganizireni tsiku limene lolo inu mwayima pamaso pa Allah mukunyadira mukuona ntchito zanu zili ngati phiri swala yabwino kwambiri zakati yabwino kumachita kunena kuti mashallah mashallah kenako mukudaba mukutembenuka kumbuyo kumukuona cha gulandi limene malichitira miseche lija limene numali yankhulira mwano lija limene mali pangira phuzo limene mali tukwana lili kuti lili kumbuyo ndikuluza kwa mtundu wanji kumene. Ndiye tukikana anthu oluza si awa amene tikwaona opanda chuma pa dunia pa wallahi nanga amene wali ndi akida mwayo ndi anthu olemera oluza ndi amene adzakhale olemera koma pa mapeto pake kulemera kwake konse kudzachoka chifukwa cha ntchito zake chifukwa cha khalidwe lake limene amatani amachita kuachitira anthu. Mukuyankhula kwina kudzera mwa Abu Sa'id al-Khudri mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokoza kuti khaslatani la tajtami'ani fi mu'minin zinthu ziwiri sizipezeka mwa okhulupirira zinthu ziwiri sizipezeka mwa okhulupirira amene ali ndi imani yokwanira. Al-bukhlu ndiye kuti ndi greedy biera kufuna zabwino zonse zikhale zako. Wasu'ul khuluq komanso ndi khalidwe lonyasa. Tumikira apa pakufotokozatu zinthu zimene zili zazikulu kwambiri. Khaslatan la tajtami'ani fi mu'minin al-bukhlu wa su'ul khuluq zinthu ziwiri sizipezeka mwa okhulupirira dyera ndi khalidwe lonyasa. Amayi ambiri ndadyera amayi ambiri ndachani ndadyera dyera limaoneka nthawi imene mwamuna wakufuna kukwatira mkazi wachiwiri ndipo pamene amaonekera dyera lonse mumtima mwawo mumanyasidwa mumabwata amaganizira kuti nzawo afuna kuti awalande zabwino zimene akhala nazo amayamba kuona kuti salale ija kunyemerana ndi wina basi amaona ngati kuti basi pamene popo moyo wawo umene amakhala uja watani walephereka. It's like kuti amamukonda mamunayo chifukwa cha chuma chake osati chifukwa cha chipembedzo chimene ali nacho ndi khalidwe limene mamuna ali nalo. Lero lino asilamu dyera lilipo kufuna udindo kufuna chuma kufuna kuchuka zinthu za pa dziko lapansi. Tidapereka chitsanzo
cha Thabit ibn Qais kuti adagona ndi njala chifukwa chofuna kumusamalira ndani mulendo eti umene chatu sumbombo ya sidieranso limenechi. Koma Asilamu mu nthawi yathu ino tachuluka diera, tikufuna kuti zabwino tizikhala nazo ife toka, tikumafuna kuti zabwino zikhala ndi ifeyo basi, ndi zimene zikutiononga umma uno. Ndiye tinikakutilangiza kuti umbombo, diera, kususuka komanso khalidwe lonyasa zimenezi simungazipeze mwa munthu amene ali wokhulupirira, simungazipeze. Anas ibn Malik akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi imene ndi hadithi ya Hasan malingana ndi Ibn Hajar, kakale kuti ena mgulu lama muhaddithin anainena kuti ndi ya dhaif, koma Ibn Hajar adaicha kuti ndi ya Hasan pazifuka zimene adaperekazo. Ngati ena sangakhutitsidwe nayo palibe vuto, pali mawu amene adayankhula al-Hasan al-Basri omwe akufana naso ndi omwewa. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kuti tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubin nas, ngani yabwino kwa uyo amene wazitangwanitsa aibuhu, kukonza mavuto ake, an uyubin nasi, kusiyana ndi kukonza mavuto anthu. Alipo anthu amene nthawi zonse amayang'ana mafoti anthu ena, akakhala akazi nthawi zonse kumayang'ana zofoka za mwamuna wawo. Chimene mwamuna wawo sakukwanitsa ndi chimene amachipanga amplify, chimene amachikweza kuchika pamwamba kwambiri azifi kuti iwo alibe zofoka. Simukupanga chonchi bwanji, panyumba pano palibe zakuti, koma kumachita kuti iwo maudindo amene Allah subhanahu wa ta'ala wapatsa iwo sakwaniritsa. Mangotuluka nyumba mwachisawo osasanzika, sakusamalira pa nyumbapo, ana sakuwalera bwino, koma akumutosa mwamuna kuti sakukwanitsa cha udindo wake. Ndiye apa mtumiki akunena kuti nkhani yabwino ili kwa uyo amene watangwanika podzikonza mavuto ake, kusiyana ndi kukonza mavuto anthu. Izinso zikhoza kugwirizana ni mawu a Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu suratul Baqara, mene akuyankhula kuti atamuruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum, kodi inuyo mukumalamula anthu kuchita ubwino, kumachita kuti nokha mukudziwala kuchita ubwino, kumapeto kwake akunati afala ta'khilun, kodi muli ndi nzeru, mitu yanu ikugwira. So muona kuti alipo anthu amene amakhala busy kuwalamula anthu zabwino, panganiza kuti inu tenti zichita zakuti, kumachita kuti iwo sakutani, sakuchita zimenezo. Ndiye amene ali wabwino kwambiri ndi uyo amene akukonza khalidwe lake, kusintha chikhalidwe chaye, kumalimbana ndi kumazikonza. Lero muona Asilamu akuti akupanga boycott, kusagula zinthu maiko ena. Mwachitsanzo pali dziko lina latukwana, mwina mwachitsanzo latukwana mtumiki, atiyeni dziko lonse Asilamu tisawagule amene uzakudya. Sisi kumachitika akuti maiko amene akuthandiza Israeli tisagule zinthu. Na chisonyezo chosonyeza kunyasidwa ndi zinthu zoyipa, koma ndi angati mwa iwo amene amapanga boycott nsambi zimene amachita. Muwapeza kuti ndi anthu amene akunena kuti we are against zimene zikuchitika ku Palestine, ndi anthu amene amuna ameta mbali, ndi anthu amene samaswali kasanu pa tsiku, ndi anthu amene sapereka zakati kuchokera mu chuma chawo, ndi anthu amene kabwera Ramadhani sasala, ndi anthu amene sakuphunzira, kumachita kuti kuphunzira kwakakamizidwa pa iwo, ndi anthu amene akudya katapira, ndi anthu amene akuchita juga, ndi anthu amene akuchita shirki pamwamba pa zonse. Zimenezo sakuzichita boycott, koma akuti boycott kugula zinthu. Komanso zimene akuzichita boycott zonse za halaliso, just because kuchokera ku maiko adani a Chisilamu basi tizisi. Kodi inuyo ntchito zimene zili adani anzimu wanu mwazipanga boycott? Mukuona pene pakuti anthu mitu yawo masiku ano sikugwira
chifukwa timanena kuti aqida iyi ndiyofunikira kwambiri. Anthu akupanga boycott zinthu zina koma kusiya kupanga boycott machimo amene akuchita. Kukakuba kunsewa akazi kuphatikizana ndi amuna akuti tikuonesa kunyasidwa ndi zimene zikuchitika ku Palestine. Kumachita kuti pamene akumana apo pamene asonkhana apo apanga zinthu za haramu kale. Chifukwa timanena kuti umbuli ndi nthenda. Umbuli ndi chani? Ndi nthenda. Pa matenda onse akuluakulu mukabwera mu buku la Ad-Da'u wad-Dawa la Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu rahmatan wasi'a. Nthenda yoyambirira kuichula idali umbuli. Adwala mimba achira akamama mankhwala muchifunironso cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ena akudala HIV akukhalabe akumama mankhwala akukhalabe. Koma umbuli anthu sukutani sukuchoka mwayo akudwalabe umbuli. Ndipo mankhwala ake suala la ulama kuwafunsa anthu amene alozindikira kukaphunzira mwachidule. Ndi Asilamu sakufuna kupeza mankhwala au umbuliwo ndikumachita zinthu zotani zosokonekera. Ndiye tizindikire kuti munthu wabwino mwa ife ndi uyo amene watangwanika kudzikonza yekha asanayambe kukonza mavuto andani anthu. Ndipo Hasan al-Basri adayankhula mawu ofanana ndi omwewa, fala taslihu aiban illa tara aiban akhar. Sungakonze iweyo vuto lako limodzi kupatula kuti uonanso vuto lina. Fayakunu shughluka khassata nafsik. Choncho iweyo umakhala nthawi zonse ukutangwanika kukonza mavuto amene ali ndiwe. Ine sini maswali ndiyambe kuswali. Sumalimbana ndi anthu amene asakuswali, sumalimbana nawo. Umakonza kaiwe chifukwa iwe you are not better than them. You should first correct yourself kena kuzikatani uzikakonza anthu ena. Ndifake timawatsutsa anthu amene amanena kuti kodi mukufuna shehe akhale 100%? Mukufuna shehe akamauza anthu asamakhale ochimwa? Ndi ndani amene sachimwa pa dziko lapansi? Pali machimo magulu awiri. Munthu amene amakhala bize kumachita machimo akuluakulu sangakhale bize kwaletsa anthu machimonso akuluakulu zosatheka. Chifukwa sangawaletsa anthu za chiwerewere kumachita kuti amachita cha chiwerewere, amasankha ulaliki. Sangawaletsa anthu za shiriki kumachita kuti akupanga shiriki, sangawaletsa. Chifukwa yeye ndo oyambira kuchita shiriki, ndiye matakuwaletsa anthu kuchita shiriki. Munthu amene ndiye kuti ni munthu oyipitsitsa kwambiri. Chifukwa chani? Iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene akuoneka ngati ndi abwino fila alania pa public, koma ndi mdani wa Allah kumbali. Yes, ndi mdani wa Allah kumbali, faja na kuchita zinthu zonyasa kwambiri. Ndiye munthu amene ali mdani wa Allah kumbali sangakhale waliyi wa Allah pagulu zosatheka. Chabe kuti anthu amangomuona ngati ni munthu woyera, koma Allah na amene akumudziwa bwinobwino munthu amene. So ngati mashehe alipo amene amaletsa chiwerewere, iwo ndikumachita chiwerewere amene undandoyipa. Koma shehe zimene akuletsazo iye asamazichita. Ndifaya ndeti iyeyo wayamba kuziletsa yekha asanambe kwaletsa anthu. Sungayambe kwaletsa anthu iwe muno wako sanaziletsa. Ndiye sungaone choyipa mwa iwe kupatula kuti ukachikonza chimene choonanso china, kena koona china, kena koona china. Ndiye ukamapanga choncho khala bize kumangodzikonza iweyo. Wakadhalika ahabba ma yakunu ila Allah idha kunta kadhalika. Ndiye iweyo umakhala wokondeda ndi Allah subhanahu wa ta'ala ukakhala kuti wakhazikika pa ntchito imene yomadzikonza weka. Ndifake mtumiki akunena kuti wabwino mwa anthu amene ali okhulupirira ndi uyo amene ali ndi khalidwe labwino. Chifukwa chani? Nthawi zonse akungodzipanga renew. Ngati munthu amakagula chakudya ndi cholinga choti akhute, akuyenekanso kuchita chimodzimodzi kufunafuna maphunziro olondola cholinga choti akhutitse chani? Mzimu. Chifukwa mzimu chakudya chake ni maphunziro. Ilmu nafi, maphunziro opindulitsa. Tinayankhula kumayambiro kuja kuti ngati munthu akuchitirira chikhulupiriro chake ndi chani? Ndi maphunziro amene ali abwino, wala amalu salihah, komanso ni ntchitonso zimene zili zabwino. Ndiye kuti chikhulupiriro chimakula yetu. Ndiye chimakwanira, chimakhala akmal. Ndiye Msilamu akuyeneka kuti akhale bize kumadzikonza yekha, asalimbane ni munthu wina iyayi. Pamene waona kuti at least gawo ilili nayo ndakonzeka,
ndi pamene aziyamba kuwakonza anthu gawo limene licha. Ukunso akukonza gawo lake lina. Aliyense ali ndi nkhondo yolimbana ndi mzimu wake. Jihadi yayikulu nthawi ino ndi yolimbana ndi kuthana ndi zilakolako za mmitima mwathu. Taona ni chitsanzo chabwino kuchokera mu hadithi ya Aslam yakufotokoza kuti anna Umar ibn al-Khattab dakhala ala Abi Bakr as-Siddiq. Adalowa Umar ibn al-Khattab mu nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq wa huwa yajbidhu lisanahu, atakoka lilime lake, atalikoka lilime. Umar akulowa hapo akumpeza Abu Bakar waligwira lilimeli, ndiye faqala Umar, ada yankula Umar, ma ghafara Allahu lak. Ma ndililosonyeza kunyasidwa. Ma siya yupanga zimenezo. Ghafara Allahu lak, Allah kutani akukhululukire. Faqala Abu Bakri, da Abu Bakr ada yankula, inna hadha litudi lilimeli ili awradani almawarid, landifikitsa malo opsa kwambiri. Abu Bakari ni mmodzi mwa anthu olungama, koma kulipangabe question lilime lake kuti lamufikiza malo tani opsa kwambiri. Ninapenda sana yankhule bwino. Awa ndi anthu amene amadzikonza okha, kudzikonza okha. Mudzaone mudzapite kunsika, musalimbane kaye ndi kugula chinthu, mudzangokhala kaye mwina 5 minutes ndikumaona anthu amene alili busy, pamene muzazindikire kuti moyo pa dziko lapansi pano ndi mmene kunsika kuja kumakhalira. Aliyense kumene kuja amakhala busy kuti zake zimutani zimuyendere. Aliyense kuyitanira malonda kuja amayitanira kuti pakutha pa tsiku atani apeze phindu. Palibe kunsika amene amangokhala chonchi osakuyitanira wina malonda, kupatula kuti amene sakudziwa chimene abwirira kuti kunsika. Ndiye mudzaona aliyense ali busy kupanga zake munsikamo. Umene ndi moyo wa dziko lapansi, umene munthu akuyeneka kupangira. Aliyense akonze kaye mavuto ake. Chifukwa aliyense amene abwera kunsika ndi mavuto kunyumba, ndiye amakhala kufuna kukonza mavuto amene ali kuti kunyumba kamene amene ali nawo pa moyo wake. Simudzapeza munthu apita kunsika ndi makagulisa za wina zake ni kuzisiya zote. Simudzapeza kunsika munthu wapita wayala katundu wake apa ndikakhala pa wina benchi la wina, amene ndizikugulitsira wake ndikumusiya zote. Sizimatheka. Aliyense amapanga zake, azicheza ndi winayo koma kusamalaja ndikumamuyitanira so wina kuti abwere pa iye asiye panzake. So salimba zimene zamwenta bwera ni pa. Umene ndi moyo wa dziko lapansi. So aliyense akuyeneka kuti akamaweruka pano pa dunia aweruke ndi chani? Ndi profit. Aweruke ndi profit. Fuka akaweruka opanda kalikonse kumene akulowera kusakatani sakapindulako. Ndiye kuti munthu aweruke ndi profit, alimbane ndi mavuto ake, alimbane ndi kudzikonza. Koma lero lino anthu tikukhala pansi kumajeda anzathu, miseche mawazi miseche, tikupindulapo cha palibe. Agazi tikukhala pansi ndikumajeda wina, alghiba, mijedo, ndikumamva kukoma, tikakhala basi aujaji. Usilamu amene ni Islamu utakukolola zabwino amene. Ayi. Imagine mwapita kunsika, ndiye mwasiya pa bench panu mukukacheza ndanzanu za wina. Mugulitsa. Mugulitsa. Andazingodutsa kuti eni yake palibe pota. Ndiye ndati mukapita kunsikako, kuli maphunziro paliponse pali maphunziro amene munthu ungadziphunzitse. Kunsika kungopita muzango khala kungoyima ndikumangoona anthu kuti akupanga chamudzaona kuti ena kuwerengetsera pamenepo zimene apeza. Palibe amene amakhala peni kuwerengetsera machimo ake amene wachita tsiku limenelo likata. Kukhala kunyumba kuja ndikuona kodi lero ndachita chani cholakwika. Ndachita chakuti ndikupempha istighfar. Palibe ambiri ndi anthu amene amangogona kuzona ngati ndolungama basi. Zoti mamuna awo sana muyankhulire bwino. Pali hadith yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokoza za mayi. Kuna kuti mayi asagone usiku mamuna akatakwira.
asagone mayi usiku tulo iye ndikumagona tulo mamuna akali chipire ndiye chabwino olakwitsani mamunayo kandi olakwitsani mkaziyo koma mkaziyo amugwire dzanja mamuna wake ndikumuuza kunena kuti ineyo sindigona mpaka nayo usangalale. Ndi akazi angati amene akumagona yang'ana uko amuna wa yang'ana uko anja asilamu amene liula kuti nushuzu Allah anayigwirisira ntchito muraatun nashiza mkazi amene ali nashiza liula kuti nushuzu limachokera kuliula cha Arabu la nashaza tikati nashaza ndi kuti pakwera mtunda pakwera pamalopo pakwera ndi Allah akugwirisira ntchito kuti mwakazi amene mukuopa nushuzu mwayo nushuzu imene kutanthauza kuti mkazi amene wakwera mtunda ali pa high place akumuyang'anira mamuna wake pati pansi pa akazi 100 ndi akazi angati amene amayang'anira mamuna awo pansi 99 net pena 99.9 akumayang'anira mamuna awo pansi audine sangani pange zimenezo ya tikaulitsana akamva kwawo mwabwera andipeza si akuzona ngati duli zimenezo zimene tikumazimva chokera manja asilamu. Khalidwe limene losolo chokera kwa mkazi amene ali ndi aqida as-sahiha lero lina akazi basi akuti tikuphunzira zimene akuphunzira ndikumangoyika majeni manashidi basi ati manashidi mutimaphunzira inu manashidi mukaphunzira izo mukaziphunzire manashidi izi zitingazipeze manashidi ndikumanena kuti manashidi aja zimene ziyazo ndi zabwino chifukwa zimakamba za akuti ijeni ulangizi zimatikweza imani nashidi ikakweza imani ya munthu ndifaketi manena kuti zimene zijazo ndi adhalala ndi zosochera kazi wa Islamu asakhale busy ndi kumamverera zimene zija kupatula hapo kuti akufuna kutani kusochera koma mumpeza ndi tunkazi wa Islamu wauzidwatu wakuti alibe nazo ntchito basi ndipo mtundu umene ukusochera kwambiri ndi uwazi mani chifukwa umatsatira chani zilakolako zawo amene ajawo amene tikuanena apapawa akanakhala mugula nzeru iwowa akanakhala pansi ndi kumaphunzitsa anthu chisilamu kuwaphunzitsa anthu chisilamu kumapita ku studio ko kukafotokoza hadithi mabwinobwino ndi kugawa natafuna kugawa utenga wa chisilamu koma utenga wa chisilamu sumagawidwa mu nyimbo wallahi kupatula kuti wowo akusangalatsidwa ndi kuyimbako ndi akunamizira chisilamu etu akusangalatsidwa ndi kuyimba ndi akunamizira chani chisilamu chifukwa chisilamu sikinafali ndi nyimbo mtumiki sadali woyimba masahaba radhiyallahu anhum sadali woyimba ndipo mamuna amene amayimba nyimbo amene yoyo ndi otembereredwa chifukwa akudzifananizira ndi akazi famutani mtumiki amene amayimba dala akazi munyengo zodziwika pa annikah komanso ana achikazi pachani pa tsiku la Eid amuna amasangalala yes koma kusangalala kwawo sikunali kuimba nyimbo amuzoona za nyamata zopepera izi malomoti ziziphunzira chisilamu zikulimbana ndi kukapita ku studio ndikumakasocheretsa anthu poimba nyimbo ndiye kuchokera mu nyimbo munthu mapeza sokhalidwe lonyasa ndezikhale nanji za makufaruzo mene mwanyamata akuverera kumeta mcha mbali mene muli kulimbikitsana za chiwerewere zibwenzi zakupangazi ngani yake ndio chokera mu nyimbo zimene amayimba makufaru zokhudza chikondi samayimba mwamuna kumuimbira mkazi wake chifukwa akapita kubanja akundama kaona chilungamo chenicheni dama siya kuimba zomuchemerera mkazi uja koma amamuchemerera mkaziyo za chibwenzi za haramu basi you are my everything kupanda iwe ine ndiibe kani ndi sindineso ali yese popanda iwe si shiriki imene ndi shiriki ka ndiye munthu uzimverera za shiriki anthu sakudziwa ndiye muona kuti khalidwe lonyasa yena kulipezera kuchokera muchani mukumverera nyimbo zimene bafuna kutanthauza apapa kudzitukumula kuli mmene mucha kusiya kumverera Qur'ani kuli mmene mucha munyimbo ndiye awa masahaba radhiyallahu anhum amadzikonza okha pozuona kuti lilime ililili akangolisiya popanda kulikonza ndiye kuti lilumpha malire
Ibn al-Qayyim rahimahullahu adaya nkulapo kuti qala ba'dhu salaf, modzi mwa masalafi adaya nkula kuti inna min uqubati as-sayyi'ati as-sayyi'atu ba'daha, kuchokera muzotsatira za ntchito zonyasa as-sayyi'a ndi kuti ndi as-sayyi'atu ba'daha, ndi kuchitaso chonyasa pambuyo pake. Muone munthu amene wafatsa kumadzikonza yekha, Hasan al-Basri akunena kuti akakonza vuto loyamba aona vuto lachiwiri alikonzaso adzaona vuto lachitatu mwa yeye, choncho ndi amakhala bize kumatani kumadzikonza yekha. Ndiye mmodzi mwa masalafi akufotokozaso kuti kuchokera muzotsatira za kuchita uchimo ndi uchimo pambuyo pake. Uchita uchimo lero, ngati sudzikonza mawa uzachitaso uchimo wina, ngati sudzikonza uzachitaso uchimo wina. Ndiye chimene chimachitika nchani? Chimachitika chonena kuti umangowonjezera uchimo pamwamba pa uchimo. Wa inna min thawabi alhasanatu ba'daha, ndipo kuchokera mu malipiro a zinthu zabwino ndi ubwino pambuyo pa ubwino. Yani uchita ubwino, ubwino wina ukuyitananso kenako choncho. Ndifake munthu ngati akudzikonza iye uchimo umene wachita amaonanso vuto lina loyeneka kuti alikonza. Choncho ngati waona vuto mukavalidwe kake akakonza, aona vuto muchani mumayankhulidwe yake. Akakonza mayankhulidwe yake, aona vuto mukakhalidwe kake ni mwamuna wake, akonzaso kameneko. Kenako aona vuto mukakhalidwe kake ndi anthu amene wayanikana nawo pa nyumba. Choncho mpaka na munthu amakhala bize kumangozikonza, ndipo izi ndi zabwino kwambiri kwa yeye. Fal'abdu idha amila hasanatan, choncho kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala akagwira ntchito yabwino, qalat ukhra ila jambiha, ima yankula ntchito yachiwiri kwa iyeyo, i'malni aidan, tandichitenso ine ndililebe. Eto ngati mkazi wamba kuvala bwino hijabu, muona kuti zotsatira zake amazitalikitsa kuchiwerewere. Chifukwa hijabu ija ikumpatsa yeye kuchita manyazi kuti aziyankhulana ndi amuna, ndi amuna aso amachita manyazi kuti ayankhulane naye mwachisawawa, pamene kwadziteteza kuchimo lina limene akadaligweramo munthu amene akanakhala sana vale hijabu. Ndiye ntchito ina yachiwiri mamunena kuti achemwa mwavala hijabu yokwanira, nditalikireni ne zinamu nditalikire. De zimayo chama italikiranso zina. Kenako swala, ikakana nthawi ya swala muona kuti akuswala. Kenako muona kuti ngati wakwatiwa ndi mkazi amene akumvera mwamuna wake, kayankhulidwe kake asintha kabwino. Choncho nde zabwino zimangobwera pamwamba pa zabwino, munthu uja ndikumangosinthika. Fa idha amilaha, akayigwiraso ntchito yachiwiri ija, qalat athalithatu kadhalik wa halumma jarra, ndiye imayankhulanso ntchito ina yabwino yachitatu, ndipo zimangonkera ntchito zina kumabwera pambuyo pake. Ndiye munthu uja fatadha'afu ribhu, malipiro amachulukitsidwa pa iyeyu, ndipo watazayadat alhasanat, ndipo ntchito zabwino zimachuluka kuchitidwa. Ndikuti munthu uja amayamba kugwira ntchito zabwino zochuluka, ndipo malipironso amakhala akuchulukitsidwa pa iye, ndipo amakhala akudzitalikitsa ku ntchito zonyasa, komanso amakhala akudzitalikitsa ku zinthu zonse zimene zingampungulire malipiro. Ndiye Aisha radhiyallahu anha adapereka malangizo pamene adayankhula munthu kwa iyeyo Aisha, mata a'lamu anni muhsin, kodi ndiliti limene ine ndidzadziwe kuti ndine munthu wabwino. Akufunsa funseti kumufunsa Aisha, kodi ndiliti limene ineyo ndidzadziwe zokuti ine ndine munthu wabwino. Qalat, Aisha anati, idha dhananta annaka musiun, ukadzadzitenga iweyo kuti ndi wochimwa. Pamene udzadzione kuti iweyo ndi wochimwa, dzadzindikire kuti iwe ndi mmodzi mwa anthu abwino. Chifukwa chake ukudziona kuti ndi woperewera, ndiye udzakhalabe bize kumadzikonza nthawi iliyonse, kungodzipanga correct. Ndiye munthu uja qala adafunsa, famata a'lamu anni musiun, kodi ndiliti limene ndidzadziwe kuti ineyo ndine munthu woyipa.
qalat Aisha dati idha dhananta annaka muhsinun, pamene udzadzione kuti iwe ndiwe munthu wabwino, ukamadzitenga kuti iwe ndiwe wabwino, you are better than ena onse, basi uzadziwe kuti iwe ni mmodzi mwa anthu oyipa. Ndipo Ibn Abi Mulaika akuyankhula kunena kuti adraktu 30 min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndidakumana ndiye maswahaba okwanira 30 kuchokera maswahaba antumiki, teneni madalitso zipite kwa iye, kulluhum onse 30 yakhafu nifaq ala nafsihi, aliyense mwa iyeyo amaopa nifaq, kudzopera pa iye, yani amaopa kuchita zinthu zimene zili zosemphana ndi zimene zili mu mtima mwake. Chifukwa nifaq ndiye kuti kuonetsa zosiyana ndi za mu mtima. Nifaq amene akumavala hijabu koma kunyasidwa ndi Chisilamu, kungopanga mokakamizika basi. So zimene zili mu mtima kukhala zosiyana ndi zimene zikuonekera kunja. Ndiye aliyense mwa maswahaba amaopa ziti, amaopa zimenezo, aidha ya mu mtima ayi kapenanso yachani, ya ntchito. Ma minhum ahadun, ndipo panalibe ngakhale mmodzi kuchokera mwa iwowo, yaqul, amene amayankhula kuti inna imanahu, ndithu imani yake ya munthu uyu ka imani Jibrila wa Mikail, kuti imani yake ndi ngati ya Jibrilu ndi Mikail. Alipo asilamu amene amadziona ngati la imani kwambiri kusiyana ndi anthu onse. Tizindikire kuti Allah subhanahu wa ta'ala pomaliza kunena kuti inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sasintha nyengo imene ili pakati pa anthu mpakana anthu ayambe kusintha zimene zili m'mitima mwawo. Ndiye ngati tikufuna kuti Allah atisinthe, tiyambe kaye kudzisintha tokha. Nimawamva fadhilati Sheikh Salih Al-Fawzan adafusidwa funso kuti kodi ndi chisonyezo chiti chimene munthu angachidziwe choti Allah subhanahu wa ta'ala akusangalala naye kapoloyo, komanso ndi chisonyezo chiti chimene kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala angachidziwe choti Allah sakusangalala naye iye. Anayankhula maochepa kwambiri. Pamene kapolo wa Allah akumasangalatsidwa ndi kumumvera Allah wa rasulihi, ndi oyenera kuamvera amene yoyo adziwe kuti Allah wamukonda, umoyo wake akukhala wabwino pano pa dziko lapansi. Koma aliyense amene akumamva kuwawa, kumavutika kuti amumvere Allah pamodzi ndi mtumiki wake, ndi awo amene ali adindo pakati pa iyeyu, munthu amene yoyo adziwe kuti sakukhala umoyo wacha wabwino. Basi mawu amene ndoti tikhoza kutambasula tsiku lonse ni mawu ochepa eti. Munthu akangoona kuti yeye akumamva kukoma kumutsatira Allah zimene awalamula, basi adziwe kuti iyeyo ni mmodzi mwa anthu amene akukhala umoyo wabwino pa dziko lapansi. Komanso akutsatira zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adalamula, munthu amene akukhalanso umoyo wabwino pano pa dziko lapansi. Komanso akutsatira zimene adindo, amene ali adindo pa iyeyu, akulamula mu zimene Allah subhanahu wa ta'ala walamula, yani akulamula zabwino. Akulamula zabwino ndi kumaletsa zoyipa, iye ndi kumatsatira amene ajawo. Munthu amenenso adziwe kuti ni mmodzi mwa anthu amene Allah subhanahu wa ta'ala wawakonda. Koma ukamva kuvutika iweyo potsatira malamulo, basi moyo wako sukukhala wacha wabwino, chifukwa sudazisintha iweyo, ndipo Allah sangakusintha. Koma ukazisintha iweyo wekha kaye, ndi kuti zina zonsezo sizivuta, Allah akupatsa hidayah, akupatsa chiongoko, akupangitsa mtima wako kukhala osavutika mukutsatira chani malamulo ake. Tikafika hapo ndiye kuti tamaliza chifukwa namba 5 chimene timaphunzirira akida, chimene chili kukonza khalidwe lathu. Kukonza chani khalidwe lathu. Inshallah wiki yamawa tidzafotokozapo za chifukwa namba 6 chimene chili kukhala mugulu la anthu opirira. Chifukwa akida imatipatsa as-sabru,